لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. И дола дустар, кху чохь масийттаза дийцина ду иза, мегаш дац, дола дустар бохуш, бӀаьрг хилла, ца хилла хьежойтуш, хӀума леладо бохуш. Я бакъ дац, я иштта хууш цхьа а хӀума дац. Вуьшта, хаало цхьаболу рукъечу йоьшуш болуш болчу наха оцу хӀумангахьа, говзалла йолуш болчу наха цхьацца сифаташ хуьлу аьлла билгалдина, и бӀаьрг хилла волуш волу стагана. ТӀаккха мажлой хуьлу аьлла, чӀогӀа цхьа сингаттам болуш, лоьраш хьан дегӀан меженаш долуш долу лазар, девзаш болуш болу лоьраш шаьш тӀаьхьа кхуьуш лазар дац шаьш ца хиъ бохуш, хьоьгахь долуш долу цхьа лазар, иза а билгало ю аьлла, тӀаккха сингаттам хилар, иштта цхьацца вон гӀенаш гар буьйсина, дукха вон гӀенаш гар кхерош. Иштта цхьацца бахьанаш, сифаташ билгалдина, бӀаьрг хилар билгало иза. Аллаху аӀлам.